Hola, buenos días. Estamos en página 204 and we're looking at la frase toda la semana, which means all week. See? If you have todas las semanas, that would be every week. Por ejemplo, visito a mi madre todas las semanas. O tomo un café con mi madre todas las semanas. ¿Sí? If you want to say every day, it will be todos los días. And you'll notice it, todas changes to todos. All day is todo el día. ¿Sí? But we're looking at todas, toda la semana. So instead of every week, we're using all week, toda la semana. Just dropping that S. Bueno, toda la semana es un estado que continúe para toda la semana. Por ejemplo, it has been raining. Ha estado lloviendo. Isn't that a lovely word? Lloviendo. Ha estado lloviendo toda la semana. Or I have been is he estado. And then we've got aquí, which means here. He estado aquí toda la semana. I hope I'm saying toda every time. Sometimes I do. Hablo con errores, tú sabes. ¿Sí? O, por ejemplo, you can also say the whole week. ¿Sí? So I will be here. Estaré aquí toda la semana. For the whole week. ¿Sí? Estoy libre. Toda la semana, all week. Estamos estudiando la palabra semana toda la semana. I like it because it's tidy. Bueno, hasta mañana. Nos vemos ahí. Adiós.